Chronicle khatna bung 26. Temple vengtute. Kongkhak ngak pawl khendan. Kor mi bel Asaph tapate lak a Kor tapa Meshelemia ahi. Huan Meshelemia in tapate a nei a, a ta masa Zekaria ahi a, a zom Jediael, a thumna Zebadia, a lina Jathaniel, a ngana Elam, a gukna Jehohanan, a sagihna Elioenai ahi. Obed Edom in tapate a nei a, a ta masa Shemaiah ahi a, a zom Jehozabad, a thumna Joah, a lina Sakar, a ngana Nathaniel, a gukna Amiel, a sagihna Isakar, a giatna Peulathai ahi. Amah bel Pathian a vualzawl, Pathian in a vualzawl hi. A tapa Shemaiah akipan tapa a inkote uh a vaihawmte leng a piang ua, amaute mi hat hangsan ahi chiat uhi. Shemaiah tapate Othni, Rephael, Obed leh Elzabad te ahi ua, a unau uh Elihu leh Semaikia bel mi hat mahmah ahi uh. Huaite tengteng Obed Edom suante ahi ua, amau leh a tapate uh leh a unaute uh nasepna lamsang ah mi piching ahi uh. Obed Edom akipan mite 62 ahi uhi. Meshelemia in tapa leh unau mi hat mahmah 18 a nei hi. Merari suante lakah Hosa in leng tapate a nei a, Simri bel a makai lianpen ahi a, ta masa ahi kei na a, a pan makai penin a bawl hi. A zomin Hilkia ahi a, a thumna Tebalia, a lina Zakaria ahi. Hosa tapate leh a unaute a vek un 13 ahi uh. Hiai a makai pente laka mi a unaute uh bang a Toupa inn a nasem thilbawl a tantuan nei a kongkhak ngak mi pawl a a khente uh ahi. A neu a lianin a inkuan dungzui zel un kongpi chih a om ding zonna dingin ai a san uhi. Huchiin suahlam adia aisan pen Shelemia tungah a tu hi. Lemgel siam piltak a tapa Zekaria adingin ai a san ua, malam pen amah a tuamin a tu hi. Simlam bel Obed Edom tuamin, a tapate tuamin, a Suppim tumlam a Toupa paina lampi ah, Shelaketh kongkhak venna toh Suppim leh Hosa tuamin. Suahlam ah Levite guk a om ua, nitengin malam ah li, simlam ah li, thil koihkhawmna inn ah nih tuaktuak, tumlam inn um sung adingin a lutna ah li, inn um sung ah nih, huaite ahi uh. Korah tapate leh Merari mi tam tapate kongkhak ngak mi pawl a khente uh. Sumkemte leh ulian dangte. Huan a unaute uh Levite lakah Ahija Pathian sum koihkhawmna inn leh thil latsate koihkhawmna inn heutu ahi. Ladan tapate, Gerson mite tapate, Ladan te a te pipute inkote, a makai lianpen Gerson mi Ladan a te, Jehieli tapate, Zetham, Joel a unaupa, Toupa inn a sum koihkhawmna heutu ahi uh. Amram mite akipan, Izhar mite akipan, Hebron mite akipan, Uzziel mite akipan, Mosi tapa Gersom tapa Shebuel sum koihkhawmna heutu ahi. A unaute bel Eliezer tapa Rehabia, Jesaiah, Joram, Zikri leh Shelomit te ahi. Shelomit leh A unaute bel kumpipa David leh a inkote uh makai pen sepaih 1000 heutute leh 100 heutute leh sepaih pawl heutute'n a hihsiangthou sa uh thil siangthou koihkhawmna in tengteng kemte ahi uh hi. Kidouna gallak thilte Toupa in bawlphatna dingin a koih uhi. Zawlnei Samuel, Kis tapa Saul, Ner tapa Abner leh Zeruia tapa Joab te'n a hihsiangthou tengteng uh, kuapeuh in thil hihsiangthou sa peuhmah uh, Selomit leh a unaute kep vek ahi. Levi dangte nasep. Izhar mi Kenaia leh a tapate Israel gam polam tungtang thu a heutute leh vaihawm mi ahi uh. Hebron mi Hasabia leh a unau mi hangsan 1700, Jordan gam tumlam a Israelte upate ahi uhi. Toupa na tengteng leh kumpipa nasep lamna ah Hebron mi Jerija bel a suan uh tungtang thu a inko makai lam ah Hebron te a makai pente ahi uh. David kum 40 a vaihawm kum in a zon uh Gilead gam a Jazer ah mi hat hangsan a mukhia uhi. A unau mi hangsante 2700 ahi uhi. Huaite inko makai pen kumpipa David in Pathian lam thil chiteng leh kumpipa na lam thu a Reuben, Gad leh Manasseh nam kimkhatte heutu dia a bawlte ahi uh.